Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi, di mano sajo para sudaro barado. Basuo baliak awak jo Bagaluik Surang. Kini ko kito maarahkan video ka Gunuang Marapi. Di ma tadi jam 6 lewat saketek, Gunuang Marapi ko malatuih. Malahan Tanah Data, Agam, Bukittinggi mandanga letupannyo gitu, yang cukuik kuek. Bahkan di daerah Bukik Batabuah sempat beredar video di medsos, bergetar gitu. Rumah salah satu warga situ bergetar dari video CCTV kalau ndak salah. Jadi, sampai video ko diambiak jam 10.30, masih erupsi. Kalau baso awaknyo masih mangaluakan kapundan. Dan abunyo jatuah dari siko dicaliak maarah ka Batu Palano, Sungai Puah Badorai, sampai arah ka Canduang agaknyo. Dan yang paling parah agaknyo ko ka Padang Panjang gitu, dari caliak dari video ko. Jadi, cukuik takajuik lah sabalik tadi warga mandanga letupannyo. Dan langsuang via telepon tadi ka ayah namonyo di Batu Palano. Kabanyo tadi malam ado juo letupan ko, cuma labiah kuek pagi ko. Gitu. Ko diambiak jo handycam, ha, handycam namonyo, cuma masih optik VGA, jadi agak kabua-kabua mode tu lah. Tapi ndak baa lah. Dan waktu maambiak video ko, cuaca cukup cerah dan nampak tarang kapundan atau erupsinyo kalua. Dan marilah kito samo-samo badoa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauahkanlah awak dari musibah, Sumbar umumnyo, dari nan bencana nan indak kito inginkan. Marilah samo kito manadahkan tangan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Itulah samantaro laporan dari Bagaluik Surang. Untuk laporan salanjuiknyo, mari samo-samo kito nanti. Dan dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.